St Catherine Iranda nigo baba wesoke na gukora ukurubikana serit kuria rero asekeria bakwe murunganiria ukunganywa kumorokia omonene weskuru yo uyoberega gukora bokoreria seskuru ya segeka kemetienyi ebere yoka aboroki wabo nigo bagoteba bunage somwalimu ya cha seskuru yo nigo amaonchererio ya magendera berega korokana na bigo mochoko kobao asebono bakuburi mwalimu yo abega kwiraniwa ekiye kogera egasya gukora nigere ya kigima muriketo dipo nasanya namange maiga yo gukora ukurubikana gukurusuwa bisi ku mwalimu munene no mokonyoje ase skuru ya secondary ya St Catherine Iranda nigorero bugaborokiwa besokirie asokurubikana kubwatekana no kurusuwa ku mwalimu munene uyoletwa amatuka bwangoiga. We are affected. Sisi ni form 4 lakini tunaandamana. Huyu mama tangu akuje shule yetu tunaona maendeleo. Mama amekuja 2 months lakini unafikiria ni like ni 1 year. So sisi tunampigania our mama arudi shule. Kwa kufikia hii maandamano ambayo tumefanya hapa imekuwa ni challenge kubwa sana kwa sisi kama wanafunzi. Maana kutoka last Friday hatujamuona mama wetu kwa shule. Huyo principal tunamuita mama kwa sababu anatufanyia kila ambacho sisi tunachokihitaji kama wanafunzi. Gusangana abayiboli be skuru ywe nigo bagoteba omwalimu ywe nigaberira se skuru ywe asegeka kiemetenye ebere bono. Performance ya lenge se skuru ya lenge bya. Omwalimu ororo olingororo tubate machuna chini akaro skuru tukaretera omwalimu mwa. Ono mwalimu oyo mwa obunakete tarako no ne biro lyemetenye tatu. Nende tuwete ngo chenjugwali. Skuru ye bwata bakon so mwalimu orengororo chete myaka ebire ariete kibese paka epasiereire omwalimu okiroro mogeni okori emitinyi ebire yoka lakini omwalimu oyobuna akiraro mogeni abana bamwanchire nyono mutibito ya barabaya ochokire ebintu maiga otatiga body ero musinto nyarango murara nabamwe abomboro bakubwaterana mbacha mwisonde nigo bakumubekera kibese buna 10 million akane abakoliye gasi buna kiroro mono mwalimu akobori ekikomplain nambara bibagwa kanu kibeseki babura bono goetororo omwalimu yobekire emerobiri otichire chikona chonse kera campaign kiro kiri silence nyore no muntu bakoroka pasa no erime oyu wento kururanda bestige gosoko bakokwaye aborokiwa nigo bono bakumetie chinga kikonyora bagokeire oburayobi ya mwalimu aselieta Madam Lois Odhiambo na tuone kama tunaweza pata principal mwingine kama yeye. Kanisa inakataa wa principal. Madam Lois arudi shuleni maana yeye amekuwa wa msaada sana kama sisi form 4 amekuwa akitungangania amekuwa akitupa yani akitupa usia vile ambavyo tunastahili kupita. Nonyena boni gabanya kinyoro bagenderete kwimurungania ase bagoteba gati yabana committee nigo bagochangia okurusiwa ku mwalimu oywe maiga yogo sieka emenganyi yobotumekyo bobe bwenibo yeskuru oyero koretu nje koretu cha gukora nje ngusabaika eserikali yaitu etokonye omwalimu oyo ariteini ko Iranda St Catherine na intu bado etore maiga yabana tokubango mukoronga tiga bana baigwelaitia elaiti yabo omwalimu wengi yakurwero ekeretu abwato bakon ekeretu atunta mangana sofata tajitia wantu buru fata ngorenta baro muntu nga yakurwera renta abantu rero muntu mwalimu mwa oyo rengororo ngakirtu abwati mechanda tarengo eskuru yabere stepo bakon mboyo bono yaikiro somo rukano abere buna ngorenta baro mwalimu mwa ekinto koganiri oli skuru tigesiepo komenta nayo nigo baba bagotuguterare obotabauti wege kanisa asabagoteba semi tichibwati bwanchereri itu amasomo tabwati obo Christianity amasomo ni gara yamo sababu ekero mwana omukatoliki aitire ekero mwana omwesidi aitire abantu abonsi bakono nyini university ereye yamo igo masomo tabwati any poundali yiko ripoteria egetaseri kiaona mbeye mokiandizo TV kurwa se skuru ya secondary ya St Catherine Iranda egotuka imeje bunge ya kitutu cha South Eritrea nenkuru kwa Dipon Asanya